tous qui en train de réunir, qui en train de parler que à chaque fois nou ki ale au tribunal laba pour, comme si des gens qui payaient nous, 11 personnes là, pour gagner quelques coups de main, nous tous. Soi-disant, nous, à chaque fois qu'il y a tribunal, renvoi, renvoi ces trucs-là. Et c'est pour ça, nous tous qui sommes en train de parler, nous préférable d'attendre que pa gagn rien, parski katastrof natirel sa. Dès que nou atann sa sir, nou tous nou te trankil latet. C'est pas la peine d'aller venir, aller venir, faire faux espoir à chaque fois comme ça. C'est ça nous qui sommes en train de demander au président, dis-nous la vérité, est-ce qu'il y a quelque chose encore, nous, pour gagner ou pas ? C'est tout. Mal partou. Ena kot apel mwa, ena mwa lor bann sant sosial. E nou fer bann lespas. Sansibiliz dimoun. Exakteman, exakteman. Donk, pa zet salte, tou sa. Pa zet salte, parski enn de rezon ki lakour, ou kone, ti ena enn judicial inquiry. Lakour inn akiz formelman sink institision gouvernmantal, parmi se minisipalite de Port-Louis, ki pa'nn fer netwayaz. E sa, enn parmi bann rezon. E dayer, nou ena enn kes ankour ki pe ale devan. Nou pe fer bann zefor e anmemtan, ledikasion la, se tre inportan pou nou. Me malerezman, dan Moris, si mo pa met enn kes lakour, pena enn zizman. Pena enn lot institision, enn lot body ki kapav ekout nou koze. Kouma mo panse an Amerik, ena boukou bann lezot institision, lezot body ki care about sa. Me isi, kouma dir, tou pas par lakour. E lakour, ou kone, sak fwa, inn ariv 3 an la, ki nou kes inn loze, ki pe ale vre slow motion. Me anmemtan, sa slow motion la, se enn burden pou lafami. Ou konpran? Osi lontan ki nou pou kone ki bann fotif, ki bann zizman pou ena, nou trankil. E anmemtan, li pou vinn enn edikasion pou sa, pou lasosiete.